Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati kako da napravite pide hleb. Pogledajte recept i ostanite sa mnom do kraja. Potrebno nam je 600 g brašna, 200 ml mlijeka, 200 ml vode, ćukoret, semenke ili semenke crnog susama, kako god želite, 25 g kvasca, jedno jaje, jedna kaščica šećera, jedna kaščica soli i 50 ml ulja. Prvo ćemo u jednoj vangli izdrobiti kvasac. Zatim ćemo dodati 200 ml mlijeka, 200 ml vode, pedeset ml ulja i jednu kaščicu šećera. Sada ćemo to lepo izmiješati. Zatim ćemo dodati jedno belance. Žumance ćemo ostaviti za kraj. Znači slobodno stavite u frižider. Zatim to dobro izmiješati. I počinjemo sa dodavanjem brašna. Dodavat ćemo ovako postepeno, pa ćemo promiješati. Zatim dodajte jednu kaščicu soli. Promiješate. Zatim dodajemo preostalo brašno i nastavljamo sa miješanjem. Dodam preostalo brašno sve. I sada ću umesiti glatko testo. Tek da prestane samo da se lepi. Meni je testo još uvijek lepljivo, ja ću dodati još malo brašna. Znači to je sve u zavisnosti kako vam je brašno. Sada izručite testo ovako na jednoj površini. I sada ga lepo blago zamesite. Dodat ću još malo brašna. Sada kad smo testo umjesili, stavljam malo ulja. Dodajem zamješano testo. Malo odozgo. Pokrivam i ostavljam da stoji 30 minuta. Kada nam je testo odstojalo, izručit ćemo ga na površinu i blago premesiti. Sada ćemo ga ovako staviti na jednu tepsiju. Malo smo stavila brašna. I sada ću uzmeti vrlo malo brašna i ovako oblikovati hleb. Vi ga možete podeliti na dva dela i napraviti manje. Ja ću napraviti jedan veći. Kada smo ga ovako rastanjili rukom po cijeloj površini, ostavljamo da odstoji nekih 5 minuta. Sada ćemo u jednu žumance dodati jednu kašičicu kisele pavlake, malo ulja i to sve lepo promiješati. Kada smo lepo promešali, sada ćemo preliti preko ovog hleba, svuda premazati. I sada ćemo prstima oblikovati hleb na jako jednostavan način.
Prvo idemo okolo. I onda sada naravno možete po želji, evo ja ću ovako. Napravit ćemo kao kockice. I sada ću posipati ćurekotom, možete staviti i običnom susom, po vašoj želji i ukusu. Realno sam uključila na 230 stepeni, pecite nekih oko 15-20 minuta. Naš pečeni hleb izgleda ovako. Sad ćemo se čekati samo malo da se prohladi i onda ću vam odlomiti da vidite kako izgleda. Naš pečeni hleb izgleda ovako. Pogledajte kako je mekan. Još je vreo i sav je rupičast iznutra. Probajte.